श्रीविष्णुसहस्रनामस्तोत्रम्। शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। Shukla Ambaradharam, Shuklambaraadharam is a compound word. Dhamaha Pranaha. Vishnum, Shuklambaradharam Vishnum, because of Sandhi, Anuswara changes to the nasal of Va. Shashivarnam is a compound word. Chaturbhujam is a compound word. Bhasmaha Pranaha. Shashivarnam Chaturbhujam, because of Sandhi, Anuswara changes to the nasal of Chavarga. Prasannavadanam is a compound word. Dhyayet, Dhamaha Pranaha. Prasannavadanam dhyayet, because of Sandhi, Anuswara changes to N. Sarva Vighna Upashantaye. Sarva Vighnopashantaye is a compound word. Ghamaha Pranaha. Om Shuklambaradharam Vishnum Shashivarnam Chaturbhujam Prasannavadanam dhyayet sarvavighnopashantaye. Narayanan namaskritya naranchaiva narottamam devim saraswatim vyasan tato jayamudirayet. Narayanan namaskritya naranchaiva narottamam देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। व्यासं वसिष्ठनप्तारं शक्तेः पौत्रमकल्मषं पराशरात्मजं वन्दे शुकतातं तपोनिधिं। व्यासं वसिष्ठनप्तारम् is a compound word. Thasmaha Pranaha. Vyasam वसिष्ठनप्तारं, because of Sandhi. Shaktehe, visarga changes to upadhmaniya, pautram. Shakteh pautram, because of Sandhi. Akalmasham is a compound word. Pautram akalmasham. Parashara Atmajam. Parasharatmajam is a compound word. Vande. Parasharatmajam Vande, because of Sandhi. Shukatatam is a compound word. Taponidhim is a compound word. Dha is Mahapranaha. Shukatatam Taponidhim, because of Sandhi. Anuswara changes to N there. Vyasam Vasishthanaptaram Shaktev Pautramakalmasham Parasharatmajam Vande Shukatatam Taponidhim. Vyasaya Vishnurupaya Vyasarupaya Vishnave Namo Vai Brahmanidhaye Vasishthaya Namo Namaha. Vyasaya Vishnurupaya is a compound word. Vyasarupaya is a compound word again. Vishnave Namaha becomes Namo because of Sandhi. Vai Brahmanidhaye is a compound word. Dha is Mahapranaha. Vasishthaya, Tha is Mahapranaha. Namaha becomes Namo. Namaha. So it becomes Namo Namaha. Vyasaya Vishnurupaya Vyasarupaya Vishnave Namo Vai Brahmanidhaye Vasishthaya Namo Namaha. Avikaraya Shuddhaya Nityaya Paramatmane Sadaikarupa Rupaya Vishnave Sarvajishnave. Avikaraya is a compound word. Shuddhaya, second dha is Mahapranaha. Nityaya Paramatmane is a compound word. Sada Ekarupa Rupaya is a compound word. Sadaikarupa Rupaya, because of Sandhi. Vishnave Sarvajishnave is a compound word. Avikaraya Shuddhaya Nityaya नित्याय परमात्मने सदैकरूपरूपाय विष्णवे सर्वजिष्णवे। यस्य स्मरणमात्रेण जन्मसंसारबन्धनात् विमुच्यते नमस्तस्मै विष्णवे प्रभविष्णवे। यस्य स्मरणमात्रेण is a compound word. जन्मसंसारबन्धनात् is a compound word. Dhasma pranah vimuchyate namah visarga changes to su there tasmai namastasmai because of sandhi. Vishnave prabhavishnave is a compound word. Bhasma pranah. यस्य स्मरणमात्रेण जन्मसंसारबन्धनात् विमुच्यते नमस्तस्मै विष्णवे प्रभविष्णवे।